ungaboza usixelela ba like just because uyifamily umfana iyakwazi and then like ifamily yakho. No, ayo yakho yomfana, ayo yakho. And xa kukho omnye bazamtreta is like special as bana betreta xa kho wena, because batheni basupporta ubhuti wabo. So yeah, so tell me why this other day kukho like my then boyfriend like wayethenge apartment, thenge okanye renta, I don't know, like whatever, wayerenta apartment, let me say wayerenta apartment. So ke ukuvula i-housewarming party, so ndi uninvite ke nyani mandicela uzuze ntoni. As a girlfriend like ndizoya nyani. So ke inje xa usiya phana mosne from i-location yam, itaxi azifiki phaa because laa ndawo yayisentsha, yabo. Itaxi zikubeka e-bus stop, then uzonida umntu ozokhawulela okanye uwalk if uyayazi indlela. And Uber abakale ntoza abakangeni phaa because laa ndawo zayintsha, ne? Fine, ndile ntoza nyani. Saturday ndihambe ndiyothenga ile ntoza eMall, ndihambe ndiyothenga i-housewarming party, i-gift man, i-house ntoni gift for umntu wam. Sihambe, ndihambe ndikhwele itaxi ihambe iyontlisa phaya e-bus stop. So ndifowunela umntu wam around 5:30 bani 5:04 I think, akulate kodwa weekend. Umntu wam, hayi ndilapha e-bus stop, cela uzondikhawulela because ndiyaqala ukuza mos up, andiyazi indlu, so ndiyanida umntu ozondikhawulela, andiyazi indlu uba indawo nyani. Aze ndimfowunele athi uyeza, fine, ndimlinde. Guys, noba kuphela an hour oko ndizama umfowunela mani sithi uyeza usebhizi. Ndibhizi kancinci because kugcwele abantu apha, so ndizama uattenda but ndizoza ngoko. Yaphela i-hour, ifowuni yam manje isezacima, I think yayiko 15 if not 20%, I don't know, but yayisezocima. Kulate, andiyazi le ndawo, ifowuni yam izoba flat. Ndiqombela yazi ngaphakathi ndikekele mpukane. Ndiqombela yazi ngaphakathi ndiyacaphuka ne, but ke ngoku ndizocapukela bani at this point? Ndizocapukela bani because itaxi kodwa ndizayithatha phi? Indlu ndizowalka ndizothi ndiyaphi? And if I move up or if ndimove then aze apha e-bus stop afike ndingekho, ndizothini? I don't have a choice but uba ndime phaya. Ndama guys, ndama. Ndiqombe ndiphinde ndifowune. Xa ndifowuna ifowuni ngagaka i-voicemail, ndiqombe hayi ndiyagezeleka sana apha. Ndiyagezeleka apha, ndikhawuleza uqhela ndiqombe no mhlawumbi sister bakhe bakhona phaya like bayocelebrate naye. Fonela sister wakhe athi hayi mntase ndizoya late mna phaya, yabo. Ndizoya late phayana and then if awukathathwa apho ndizodlula ngawo. Ngoba into zalate sana sekulate nangoku, uzawuphinda ngomplo late athetha ngayo. Okay, so ndiqonda like ngomplo late athetha ngayo because sekulate already. Like what do you mean uba sizophinda kube late via for uba wena uzondikhawulela, yabo? Ndifonela ubrother wakhe, athi ubrother wakhe uyeza like uzodlula apha, like usendleleni eyapha, awuzodlula apha ngase-bus stop, so uzogqitha ngam if ndisabheng phaa. Nyani fine, ndiqombe okay nale themba nyam, ndihlala. Hayi bona ubrother okay besiza sana kuphele like almost 30 minutes, ndiphinde ndifowune. Hi, ithini into like I've been waiting for you, usithi uzogqitha apha. Athi yho yakazi ndigqithile apha ndicala like sewuthathiwe. You know what, at this point like I just want to go home. I just want to go home and sleep. Azena xesha le-housewarming party because clearly bandifuni phaa, andifuneki phana. I just want to go home, but ke ngoku ndizogoduka njani? And I can't ask any of umntu like or close because like from there, because bayoyika uya kwi-location yam because kwi-location yam kwaku-dangerous, yabo. So like i-crime yayi too much, i-hijacking and stuff. Qombe andiyazi at this point, into mandizolala apha e-bus stop, kumnyama guys, ifowuni yam inoba iko 3%. Ndiqombe okay, let me call this, khona enye ifriend yakhe like wayengafuni ndithetha nalaa friend yakhe sithi like uyasuspect uba friend yakhe iyangcosa no. So akafuni ndincokola nale friend yakhe. But I don't have a choice but to call that friend because shame laa friend ene-soft spot for mna, yabo. So if ngicela into like wayezoyenza, yabo, why no soft spot? And ke wayengcosile but zange wakabonisa anything funny. Ndimcele uba hayi ndicela ubuza undawoni awukho kwile nto, athi andilapha Jomi. Why?
ndithi ke mna ke oko ndi-stucked apha almost for like 3 hours ngoku oko kuthiwa ndizozolala nebus stop like andikalanto. And I just want to go home at this point or just like ndifumane indawo yolala till ekuseni. Athi yotshomi neyiba ndizazokuthatha but ke ngoku yazi uba izawuxabanisa le nto. Ndithi you know what, I don't care if kuxatyana or what, but I just want to go to indawo esafe. Ayikho safe le ndawo ndiye kuyo, andiyazi le ndawo, ndiyacenga. Okay, just for uba ube safe ndizokuthatha then enye nenye sizayibona xa silapha. Nyana zondithatha xa ndifika phayana ugayi uhleli ne-girlfriend. And le girlfriend kudala bedeyitha from ngokuva kwam phaa, kudala bedeyitha and ifamily yakhe iyayazi loo nto. Usister lo bethe no uzoya late caba kudala ephaya. Ubhuti lo besithi no kudala ephayana naye ubrother wakhe. Nyani xa ndingena phaa wonke umntu kothuka abantu uba and then ndiqamba okay ndibulise ndile nto ndithi kugayi lona lo bezozondithatha ufriend uba ndicela ulala like eyelentozini emotweni yakhe at least, yabo, because andinamdla wale nto lapha phakathi, like andinamdla and andinamdla waba bantu balapha phakathi. Tell me why usister esiza ba yho mntase ungacingi le nto uyicingayo nto ayiyonke le nto uyicingayo nto andisenamdla whatever noba yinto le ndicingayo endingayicingi at this point andinamdla. And one thing about mna guys, andikwazi upretend. If like wenze into and andithandi uzandibona like ba andithandi andizube ndipretenda ndibe ndisithini like wonke umntu vele andibona uba off umuncu like ndivele ndibe muncu same time andikwazi upretenda. Azange ndimphendule ndiqoma like andikwazi uphendula like into embi angazoyithanda rather ndithule ndibhala nomama wam. Wathetha anamphendula esithi waza ke lo guy ayiyongo le nto uzama uyicinga nto, ayiyongo le nto uyicingayo nto naye zange ndimphendule. Usister uthi ngoku andicinga azama uku-explain uba lo guy le girl i-ex kaguy and ugayi oko zama umrequestela umomo kagoduka akafuni ugoduka. So ugayi bengafuni uba mna ndiwubone ezo zinto. Ndingama phaa 3 hours 4 hours 5 6 hours engayaziyo ebusuku like akakhathali noba like kwenzeke intoni kum because umntu efuna ugodusa umntu ongafuni ugoduka. Like make it make sense. Guys, abafana bazokushiya edesert ungenawo namanzi, yeba. Bacacisa loo nto bayicacisayo ke bayicacisa only to find out uba omuncundi because le nto iyaqhuba le nto and kudala lo girl banele nto ehamba nabo bayamanzi, yabo. So kugirl babeka the same story babekayo kumba ndim lo ex into funeka igodisiwe yayibo. So you know what, ndaphuma njalo ndaqoma akandikhathalelanga ndifana like akakhathali uba like ukwenza kungenzeka ntoni kum. Ewe like I don't care like nge-cheating yakho nto but ungandikhathaleli. Ewe I do care shem ngochita I do care ngochita but ungandikhathaleli nge-safety yam. Oh sana ndaqomba you know what mandizikhuphe apha because ngenye imini ndizawukohlela into ebed and angakhathali lo mfana. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Sana, men will leave you in the desert with no water. Like what? Imagine umuntu aku-invite only for you ukuthi akushiye stranded wenza wento ongayadi ebusuku anganandzaba nawe. Leso sikhathi umuntu utibambele isincandamathe sakhe and the whole family idlalela nje ngawo batibonela bhubhayi guys. It's so sad, shame. Bafana they really don't love us abasithandi. And if your own person angakuhloniphi, ifamily yakhe yokuhlonipha njani? Ngeke vele nayo izokuhlonipha. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.